tuna kalau chiar tur hi mizo nula huai sen martar te ti ania abukom hi om to lova achua tu mat to pa hian achua tu ming lal riliani ti a oma tuna kalau chiar tur hi h lal zong liani chanchin nani h lal zong liani hi puniliana le pitlau hlirite fanu ania January ni somni le paria sangkhat zakwa somruk panga khan biate a apianga fanumal ani a aming hi apu apapa sakania aomzia chu kanlal zon hi alian ema lalzong liani ni ro se atia kumruk mi lek ani lain zong tei chu anu in aboral sana anu hian aboral donin apa hne thu acha chu zong tei pathian rongbol na lama kal turin ani fanumal ma ni se pathian ta na thok turin ape a apa hian fanumal ani na awangin angai to in uina chin aneya puniliana le pitlau hliri hi tharau mi tak pathian ring tu mero pui an ni an fanu pathian ta na in pek na chu engma in adal thai lo ani pitlau hliri alo boral nu chuan puniliana chuan nupui anei le a fapa pakhat anei le a lalzong liani missionary a akal kum hian a u nau pa chu kumlimi chau alani a u chu angai thei em a u chu missionary akal don chuan anaw hne na kalau hon huna rekso karon honang che ati a kumsang khazakwa somruk le pasari a primary alu trana kumni pum hlum chau ani chu akum ngai tua chuan athiam thei viawa kumsang khazakwa somriat le palia HSLC azawa sang khazakwa somriat panga a PUC zirturin aizol lam apana tin biate a mi IO in primary school te hunrei lo deu athoka kumsang khazakwa somriat le pariat khan saiha a English medium school athoka apa in angai ema wang le ramthar rongbol aduna awangin aban san le ta a mitulani lalzong liani mit thau tha le khotlang masona lam ngai tua deuh mi ani a khotlang thila chuan tlom ngai thei le nula chuan om ani YMA a committee member ani a tin KTP a ain mangna sa a in khoma pain a phu sa hle a kaushan lama Sunday sikula hian junior zirtir tu ani a no pang zirtir hi nuam ati in athiam viau reng ani a pianzia dal zong liani hi nula sang vak lo ha ngai no bei lam deuh ani a atlei ro lai chuan asam ma sei hle a akong avonap maya asam chu abu atha in angil hle boka missionary a akaldon khan asam chu adar vua in atan toya amizia zong tei hi fiam thu thiam tak mai ani a omna to chuan fiam thu thom aridar dar thin akianga mi te chu an then deuh reng mai ani a fiam thu la hi angai om lam ni lo mi te ti hlima poisoi lo fiam thu thiang hlim ani thina a finzia a fiam thu thiam na hian alan tir hle ani a fiam thu ngai thlatu te ngai nat a hlo hle ani YMA in ti hlim chang te hian ding chuak me vin fiam thu a tho thin ani
zong te hi infiam ngai na tak le infiam thei tak kani a Mizoram state level intlansia ka po atelve a loman ero adong phalawa rualkom lam athiam em a thian anga arenga ama hi nui du mi tak ani a anui azat to chuan tleirol nui du anti angchi ani nula hlim thei le rual pol thiam tak kani a zong te zia a angai nat le deuh chu mi hlim thei ani rualin mi poi soilo ani a thiante angai na tang bukin a thiante le a thiante chung te po in an ngei na a thiante nu le pa hi anu le pa ve mai thina chuti khopa thiante ngei na mi ani ma ni nge kal chuaka pathian rong bol ve atum awangin bia te khuwa home mission a thok tu te hong chu remchanga mangin aizola aron zui thla a tho mai na tura omlo awangin aizola thakhat zet anga ka mun ruak ka om vele bot ma ain lana chimbiala evangelist ti chara thok turin zu nisom ni paruk sangkha zakwa samriat le pakwa khan la kanita a zong tei hi tharau mi pa missionary na ngai poimo tak mai ani a lam hlim na te hi achanga tong hriat lo po anaya kum sangkha zakwa samriat pakhat khan crusade pu van lal nga ka hovin nei ani a kum sangkha zakwa samriat paruk khan pulal chungnunga hovin crusade nei ani le a mi an hlimna sakhop maya zong tei po tharau changsang hanti thei mai tur hi ani thina chutia a hlim wang lai chuan kholaya tlan vak te tualaya mutte aching ve a pathian thu te hi kholaya le mun tam taka atlang au pui thin ani heti lai hian tleirol an hlimna sa em a hlimna hruai tu ber ani hiala zong tei lam hi a hmu nom zual bika akut zung chalin cross asiama alu chunga a phar chho thin zong tei chu kaushan za tak ani a kaushan mu amoi lo le om lova che tatum ngai lo kaushan ti chak tu ti nung tu ti thang lian tu atang ve ani a thalai puite tharau nun le rinna nun konga atan puin a chok zang khai hle ani pathiam pol na hun a thai anga tha a nei thin mi ani tong trai ring mi ani a tong trai hi pathiam pol na mangna sa em tong trai hi pathiam pol nan a mangna sa em mani la angai na em boka missionary a kaltir tu per phei chu la angai na em boka missionary a kaltir tu per phei chu la ani a chu chandam tu min mangai na chu ni tin zan tin kalau hreta athi na ka thi awangin thole na a ti nun kalau ni ta lei taksa boral tura hian isua mel du om lang zel se mi te hne na nun na pe in kahun zong hi kamang ral to anga mi te hne na nun na pe in kahun zong hi kamang ral to anga ti an sak phei chuan atuar zo ngang thin lova achan na chun chu pathian rong bol tura impact chot hi ni in a hre thin ani he hla hian pathian rong bol tura a impact na ati zualin ati chak ani heti em a
lai in mi rilru a khoi le pathian rong bol na konga hruai tu le an nun kai hruai tu ani ti hi tuman an trathiam phalo hial he hla hian aril ru a hne em a ama ngei pathian rong bol na in pek ral thak te khoi muna po pathian tan chuan kalzel mai te a in huama ram ril lam chanchin tha in a thlen lo na rama hriat chanchin tha in a thlen lo na ram a hriat te hian lu chhuah tul ti na anei na sa a ram ril lam chanchin tha in a thlen lo na ram a hriat te hian lu chil tul ti na anei na sa a chutiang mitum ro huai sen le beisei na sang nei mi ani kumsang khazakwa somriat le paruka evangelist arlal biak chunge manipur fela evangelist teacher aboral khan athom khan athindung adeng na hle a biate kausan ram thar committee le zong teinu le patenen arlal biak chunge ral turin tlang puite a ankala athi dan le arong bol dan ashriat tampau le pathianin arong bol tura akau nari chu aringa pu f lal soi thuama soi dan chuan arlal biak chungi ralna a akal ho na tangin missionary ni atum hetta ani puniliana po in a soi dan chuan khatia arlal biak chungi bau arlal biak chungi an ral zo an lo ho chu missionary a kal atum ta ema biak chungi thisenin min awani keipo martar turin kakal vedon ani athisenin min kovin kashetlat ani ati maya missionary martar arlal biak chungi rala an kal chuan an tong trai rualain pathian kauna o adong don le a chuat laya atlu bok khop ta thuaya hun enge mo chen chu tong chuak lovin a oma biak chungi thisenin min kawani keipo martar turin kakal vedon atia apa chuan athu soi chu ti tak tak nia ahriata wangin missionaria kalchu arem ti veta a biatea omlai chuan an khuwa ami evangelist athok mek ar zo thanzar hne na sinot office a kong dap pui turin angena ti chuan rem chang zongin aizol chu alo thleng thlaro ya heti lai hian sinot executive committee lai ani awangin how to te mu tur a om lo chu a hlo cham do ni moti in kavalungai ati a chuti lai chuan evangelist are zo thanzara te chu an tho na hmuna an kal angai ta si a ani tho na lanei boxi lo ril rumang ang lutuk chuan mipa chu ni ila kazui nga lang cheu atingoi ngoya evangelist are zo thanzara te chuan zong te missionary kal chak tak an mu chuan atan kong in hong thei se an du hle a tho pui dang te hrilin atan an lo tong trai saka chu mai ba ka chim mission field secretary Reverend ke lal zual hne na an lo hril boka lal zong liani chu missionary a kalna rem chang dapin aizola chuan acham ri a sinod drum tharbot ta dilna athe lut ve ta topa sinod mission board jun nisom ni pani sang khazakwa somriat pakwa chuan evangelist ti charatan lunglei biala thok turin atingeta atho na mun tur chu
lung lei bial ramthar office atanga siam rem turin ti ani a evangelist ti charlal zong liani chuan lung leia ava thlen po chuan a tho na mun tur chu phai ruang chua ani ti a hriat chuan ava hnai ve la deuh asin kadu ati a phai ruang chua khua hi lung sen atanga kilometer som panga a mani hetiang miril ru in pai le in huam missionary hi arau pui hle ani missionary a achua don te khan missionary a chua don te khan aril ru a kal atum lai vek chuan apa hne na athu cha chu hei missionary in ka kal do na hei missionary in ka kal do na ka thi po in karuang hi ka omna hmuna phum tur ka omna hmuna phum tur miron la chuak su ati a zongi hian sinot ramthar office po ati beng var sota tu nuwa missionary te chuan an chunga engpo lo thleng se khoya nge phum an du ti te le khaziak nge in an ti to biate kau shanin missionary thla na hi zuni somthum sang kha zakwa somret pakua a an neya hemini hi cholni ani a zanin khom chu zong tei pual liawin in khom na a oma chuta chuan bial tu pastoral nunan missionary thla na thu cha ro pui takasoya zong lo ani chuan a testimony le missionary a kala tum dan te asoya thu cha toya soiboka he in khoma hian mi an thanem hle a chu chuan mi ten arong bol na an hlut sak zia atilang chiang hle ome kaushan in khom ban hian KTP in ama pualin an in lama in thana an siam le a chuta chuan thu asoya a hla athanga a hla thlan chu adu ber mi te hne na nun na pe in kanun zong hi kamang ral to ang ti ani le a hela an sak hian alama atrap boka a oma piang an mit tuye tla a hetiang renga lunglen thlak le hundu om an nei le don lo nia ngai thei hial khopin atua te po an mit tui atla ani ber khowardona an trin thei trok ani zong liani hi missionary a achua don ta ka chuan apa in van duai thuwa chia to thei ania lo thita la iruang hi engtia ti turnge ni yang ti azota zungi chuan apa hne na chuan pathian hne na kanun ka hlan to a kalau thipal ani po in ka thona hmuna nge min phu mang cheu ati a rongbol tura achua ma hian zong tei hian a u naw nu apa u fanu lal tan sangi chu apuan in thleng puya asoma an teri koton dum chu an in thleng kuala ti chuan bia te tangin arong bol la mun tur lampanin bas in achuaka basa chuan evangelist ar zo thanzar atenen an thu hawa alhadu em lei taksa boral tura hian ti chu thiam chuak ne hle na chungin ap copy hi akeng renga basa po
basa po chuan akhat tokin sakpui turin asom thina Zulai sangkha zakwa somriat le pakwa chuan zongtei chu ATC a kar khat chau training nein a online a u vanlal rovate ina a omvea chutia missionary a kaltura inbuat sai zelai chuan a inbuat sai zelai chuan aizola ramhlun sauta crusade an neya zongtei chuan Timothea bungsom ni le pakhat chang so pathum lalpa isua minga wang chuan Jerusalem hi a Bible chang ken ani a hei hi ka Bible chang ken tur chu ani e ti a zungi chuan a u vanal rovanhena chuan hemi ka Bible chang ken sereng hian ka thina mun a phum turin ka sai ne ati a Aizola o chang apiangin apa u fapa puvanlal rovate in ramhun sauta akhosave thina Zulai ni somsanga kwa sombret pakwa chuan Aizola chhuwa sanin atho na tur panin lunglai basin akalta a u vanlal rovachu bas thlenga thai a u vanlal rovachu bas thlenga thla turin asoma Vandal rawapo chuan zongtein asom na chuan omzenei deuh tlata asiata wangin avatha renga midang poin bas thlengin an thla chutia bas a an thla chuan atrapa amitui atlazoi an mitui atlazoi zoi hloma in mule to ngai lo tura an in ngai emonite reng ni an lung len dan em chu ngai that om lo zok ani renga puvanlal rova chuan zongtei thut pui CRP vai hna chuan kanau hian motor rui achinga tukver bul ikian thayengem ti in angena CRP chuan kian thayang ti in alo kiana chutia motor an cheta an hantlan tandon mai lai chuan zongtei chu bas tukver atangin a u vanlal rovanhena ka u mangtha kan immu to don si lo atia laltan sang phei chuan khatia bas sa an in thla kha in thla len tur kan ang hian ka hretlata chu chuan kalung athi chezuala atia Zulai ni som pani sangkha zakwa somriat pakwa khan lunglei sinod dramthar office a in reporta an hathona tur mun chu phai ruang chhuwa ani tur thu an lo shrila office mi ten aram kalmang ahlat le nai thu te an hril chuan ani chuan avanwam om ve hladewa minda ta cheu ati nge a Zulai ni sompali sangha zakwa somriat pakwa a lungsen BDO ruala chukin lungsena ariaka atuk Zulai ni sompanga a atho na mun athleng thla na atan Zulai ni sompali sangkha zakwa somriat pakwa athona mun phai ruang chhuwa chu athlenga phai ruang chhuwa hi lungsena tanga marsak lamshet kilometer sompanga hla a omani bru khuwa khonwam takani a zongtei chu tui hlau mi ania wangin lungsen atangin phai ruang chhuwa longa bu fai phurjinga kalroti a akal na tur anzon sakpo in akal ngam lova ke a kal la thang zoka a omna tur in athian fai vel meka hetia in la pai fel in ala pai fel ma hian phai ruang chu a kau san hroi tu pu chang ki male pizir kungi te nu pa a hron ria
a thlen zan hian ko ran hote le a tho pui turte eze vanlal hruate net anin kom hova malak dan turte an soi hova zong tei chu sikula zirtir tu na athoka no pang ngai na takania no pang a kai lui thina a kalna pinga no pang a hruai zia thina zong tei chu no pang zirtir thiam takania mizo hla le sa phla tam takano ano pangte a zirtir mana chung a hla zirtir te chu ano pangte chuan a voina an sa ani ni som pasari zingkar tanga na tanin ni sari chungvel a thokman chaw ani ni som pasari zingkara tanga na tanin ni sari chungvel a thokman chaw ani a tho pui le kau ran hoten an soidanin zirtir dan le no pang hui hai a thiam boka no pang ho poin an ngai na hle ani an ti zong tei chu mitai ma tho thang tha chevat vat mai ani a zinga po olai nei lo a man angin a omna chung kwa a pui thina zong tei le khathon zong tei chuan a uwan lal rawan bus station a atha chuan a tho na mun zong tei chuan a uwan lal rawan bus station atha chuan a tho na mun a thlen ve le a le kha ziaka chanchin hril a intiama zulai ni sompalia phai ruang chhuah thleng chu zulai ni som ni a le kha aziaka chuta soilan tlang pui chu awmna tur in alarem arem chan lo awanga mi a hron thu te a thlen inte a chunga an tha zia te pani na a chuan a tho pui eze vanal hruaya fel zia le a puina satawang nga chunga lom zia te pathumna a sikul no pangte lo lom dan ro pui ati zia le a lom zia te zirtirna nuam ati thu le sikul nuam ati zia thu te an ni palina a thausi tam zia a soi bok ka zong tei tuitlak dan zulai ni somni paruk sangka zakwa somriat pakwa chuan tuk dang ang bokin zong tei chu zing taka athawa thlenin te balhla tuk phurin akala khuwa lumsia atlana sa a zing dariat vela an balhla phur chu an lo honga zongi zing cho ai kham sikul kal tur chuan lum ati hle a zulai tha a phai ruang chhuah chu alum hle renga imbual faya sikul kal tum ani zulai tha chu furlai le tuilen lai ani a chutia zungi luya imbual tura akal turpo chu piziri a omnanu chuan tuialian sia iche sual pal hlawang kallo meiro atia zong tei chuan alumati awang le imbual lawa sikul kalchu nuam don lawa ahriata wangin in lei tleng fai thuak tur chawin di luya achuk tha a lui kama sabun te azung bun te ada tha a imbual tura lui azuk dai chu a in dai sual ani nge yang atlata a heti hunlai hi jingdar kole minisom ani piziri chuan tukvera tangin zongi chu tuya tla ani ti a muthaya zongi chu voithum aron langa abana phar chuaka tampui tu awani ti piziri chuan a hria a luira le lam maya chakma hau an oma zongi tla chu an hmu nge mulo hria tani lova
piziri chu zongi tampui tu tur zongin a au tuara ma se tuma char turin an thok chuak lova zongin aban voi thum a phar chua chuan mangtha uletini om takin apil hlen ta a reilote a chantura mi chanturin mi an lo pung khoma phai ruang chua wai president chuan achara piang cheng za ka pe ang ti a tiam meu chuan zongi tlak atanga mi somni leka dumia chakma chuan atlakna atanga mi tar som thum pakwa hla vaukam atanga hlamvel atangin ahan pom chuak ta a anunna chan tuma nasataka an baipo in an chan thai talova anunna chan tuma nasataka an baipo in an chan thai talau ani punkhom le poisa cheng za nga kher lo khan thokta se chuan zongi hi chantla ala omte mi then khat chuan an bei sei a pizir ku ngi chuan zong tein voi thum lai tui atanga alo lang le a voi thum na phei chuan mangtha ule tini om taka a mu dan an soinun le thin chuan aril ru a khoi tol tola evangelist jar h la zong liani chuan tui na takin a ha ka athingal ani rin ani tui hak pa ngai puma tui lut chuni se chan man tur khopin a hun chung hi arai lo ani lal zong liani hemi tuma tuya akal hian a imbual tur chuan lal tlan sang hne na an puan in thleng terikoton dum chu azak nuaya abia chu puan hlut tak mai chu aboral laya a in thuam na om chun alo ni ta lal zong liani che sual hnu lok hian lungsena zual kautir ania lungsen atangin BDO pu kotin thanga chuan WT message in lunglairam thar office asia tir ngala heti lai hi chimbial working committee thutlai ania he thu lungchhiat tak hi hriatani vele committee minute te chair chuakin committee kharnan nulala zong leni nu le pa te tan tongtrai ngalani lungleiram thar office atangin trangkolin aizol lam autu te hril ngal vat ania electric department biakhlat na in apa biate omchu hriatir ngalani boka puniliana chuan thei chuni se afanu nei chhun chu biatia phum adu thu ahan soya ma se dal zong leni chuan adam laya rong bolna khua a phum adu thu ashil nu in afanu du thlan na chu apom ve ta a lungleiram thar office lamhria danin arwang hi la hmu lo anga alana wangin ram thar office a thok tu te pathum le tlabung bial tu pastor le puchang kima zongit thlen in pa chu lungsena azana zanin anliam thaveta lunglei atanga zongi chungchang awanga kal thaten lungsen an thlen thlak chuan an lungsen an thlen thlak chuan arwang kha phai ruang chua atanga an lak chua chuan lungsen alo thleng towa heti lai hian lunglei sinot house a chuan mi an pungkhom na sa hle to ani missionary aislal zong liani ruang chu lungsena an zon chawa lungsen BDO pukhotin thangan tlom ngai takin abuai puya batorangai tua ti chuan lungleya arwang chu an thlen phaya lungleya hian field secretary remains ke lal zuala hovin thoktu ten hena emergency committee bia standing committee le ramthar
working committee an nei a heta an rel chu a phum na hmun tura lo zong lian ni pa bia te mi han ron thu ani lung lei atangin punilian a bia te a chu a phum na hmun tur te an han rona eislal zong lian ni hian rong bol tura apan chua a pen chua ma hian ramthar office ngen na angin achunga engpo lo thleng se thina hial po thleng se a phum adu na hmun chu a tho na hmun nge ya ti alo zia ka punilian a chuan a fanu du thlan na a rong bol na hmun nge ya phum chu a rem ti a ti chuan a thi tuk zulai di sopni pasari chuan lung lei atangin phai ruang chua phum turin lungsena motorin phor phaiania lungsena tang chuan motor alu thei lo awangin phai ruang chua zon ani a lungsen le phai ruang chu ami te tlom ngai na hi arvaro pui tak em engma rol kholna le harsatna lovin athia du na le achung terem ti na chu za takin atul dan angin am buai pui chot maya zandar sari le acham vevela zungi ruang mu to ani thu le lungsen lampan pui ani thu hriat ani a punilianan afanu ruang chu zongin adu na hmun nge ya phum arem ti thu hriat ani a lungsen atangin lunglei lampan pui zel ani tur thu don ani boka chutia zongin atho na a phum adu dan ange ya apa point rem ati ta ka chuan lungsen atanga lunglei lam chukpui le turin evangelist teacher pakhat le bill standing committee member pani le BLK3P leader lungleya tangin motorin an tlan thale ta a hauruang khochunga intokin lungsena kirle tur nge lunglei lampan tur ti raife an soi hau nuin lunglei lampan pui anita a zongi ruang phor nan hian lungsen YMA 10 TMB an ngei tua YMA member somthum don lain an zui chau boka lunglei sinot house chu zandar som pakhat le min somni panga vela thlen chau ani lunglei thlen chau pui ani ta ka chuan bial pui pa te in kau khomin bia te lam a tlang pui tur emni ang ti rei fe soi ho nu in zongi du thlan na ange in har sat na tam tak pal tlang tur omma se phai ruang chua lama lak thak le chu ti thlu kanita a nula hu ai sen zin voi ni chu zulai ni somni le pasari sanga zakwa somriat le pakwa jingda ret le acham vevela chuan pasal tha rammuro pui taka ho tur chu azin voi khatna a motor pakhat maya kalkha motor pariat bas le truck tenen nula le tlangwal nu le pa tam takte lungsen thlen thlak ani nuin lungsen atangin tlangwal rual engi mozatin arwang zonin tlaidar thum le acham vevela alunga na hmun tur phai ruang chua thempui ani ta a biate atanga motor hayar a apa te local po sinot mission board aizol lama thok tu panhi le lunglei a anma ni lo ngak tu te nen phai ruang chua chu zandar riat pel seta an lo thlenga avuidan missionary as la zong liani thi na hian lunglei khopui angor na sa hle a phai ruang chua phum tura ti aloni ta ka chuan lunglei atang ringot po in nula tlangwa le kausan roi tu za chuang zetin anzui thla lungsen waime le phai ruang chua waime ten an thla thlam mia lawa phai ruang chua an zon thleng le ta ani zulai ni somni pasare sangkha zakwa sombre pakwa tlaidar lia avuina inkhom
khun takin pastor ke lal zualan amanga phum ero chu an phum hal mai lova achan chu Ramthar office IOA local tele apa te biate atanga local te mu nge turin nga ani Ramthar office IO tele apa te an thlen nu in zandar riat le achan ve a thana da anita ani lungsen lunglei le phai ruang chua nula tangwal an fa kom nge mai phai ruang chua mi te phai chu atira train atop an thlenga lunglei le lungsen ho te po an khopelin mangai na awangin an ronzui a an boipuya a thlan po mission compound na thatakin an laya phai ruang chua a hiam bu fai awana wangin puko tin thanga BDO lungsen chuan bu fai quintal khat mi khwal ayatan athon thla a ril tran mutuk lovin an om thei ta hlau ani puko tin thanga thatna awangin a hne na lom thu an soina sa hle a aral na le tuam na zongi kuang hi phai ruang chua kausan wai me ten an siama lungsen kausan mai chia ten puanwarin an khu boka thilpek dang adon te chu puanza somni pangpar som panga poisa fai cheng sanga zali somria te ani hengba ka po ral na le tuam na chin chia sen lo a om bok kani lungphun missionary aisla zonglia ni lunghi lungsen bial KTP in phai ruang chua an phuna helai hi sarkarin Hydel electric project munatan ruamanna au mawangin lung an phun ngam lo renga mase sarkarin an pam tul le ti an ria tin tuna lungphun turin anim bua sai le a brick le cement po layani to a rem chang masa a phun ani do rem chang masa a phun ani do na heti lai hian thom pakhat lo om le chu phai ruang chua hi Ramthar rong bol na hian a chua san mai thaya a chan chu mi an tlem talutuka chu ti ani chuan i oblik ti ais lal zong liani ruang chu KTP10 phora lungsena phumzai an rel mai thei bia te kausan Ramthar committee in riat reng na lung nula zong liani te kotkaya an phuna tuna hian than siamani a lungrem mani bia te KTP in riat reng na lekha an pemboka bia te kausan in suna in khoman na ya pastor chalnunan sunna a thucha asoya pastor chalnuna vekhi thla na a thucha soitu ani boka he sunna sermon hi biate kausan hote chuan sermon zonga ro pui ber anti hial ani tlangkomna missionary aislal zonglian hian rongbol na hun tha anei rei lo hle a ni som che athok man na ni ama hi mi in petak athim lai takle Christian pakhat ma la om lo na a rongbol thlang plat ani a lunglei hmuna Ramthar how tu ten a om na tur an siam lai po in athim lai ber Christian pakhat ma la om lo na min da ro u atingat ani a heti ang missionary huai sen kan chan hi kausan tan charna na satak atling ani thalai huai sen lalpa ta na imperial vek ma ni inlum kalsana mun shom jok pantu le nun na chan ta nula lal zong liani hian a thalai puite min chau hle mai a na hi tunge chun zomanga tunge Krista tan impeve angle Krista isua sipai that tak kangin seom min tuar piro ti in min so mani